Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza alttan abone olup biz takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Kütahya Sakarya yapacağız. Evet arkadaşlar, geçen gün attığım videoda gördüğünüz yeni bir araçtı. BMW'di. Ve şimdi arkadaşlar hemen bir haftaya yakın oldu. Bir haftadır kasıyorum. Volvo alabildik şimdi. Volvo ile ilk sürüşümüzü yapacağız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gidelim arkadaşlar. Şuradan karşımıza. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız böyle. Gördüğünüz gibi altın renkli koydum. Güzel oldu bence. Evet arkadaşlar, sefer aldık gördüğünüz gibi. Biraz daha kaplık rahat oluyor. Volvo'muz Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Önden bakalım arkadaşlar. Şöyle inecek biz aracımızı. Formu değiştirmeyelim arkadaşlar. Hemen içe geçelim arkadaşlar öncelikle. Yolumuz uzun arkadaşlar. Evet bakalım, iyi şeyler arkadaşlar. Uzun bir yolculuğa devam. Sola dönün. Trafikte ne gibi sorunlar yaşayacağız? Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk bayrakları asılmış. Güzel bir bayrak. Bayrağımız tabii ki. İleriden sağa döneceğiz arkadaşlar. Sağa dönün. Kırmızı yanmıştık. Buradan tam biraz yakalanmak. Ceza vermek istemiyorum. Evet, artık yolda çıkarız arkadaşlar. Buradan sağa döneceğiz. Böyle sağa döneceğiz arkadaşlar. Sağdan çıkın. Hafif bir rampa arkadaşlar. Yol çalışıyorduk abi. Ben de bir daha için arkadaşlar orada yapıyorum. Kusura bakmayın. Düz Evet, devam şu edin. anda aracımız çok güzel. Çok iyi gidiyor şu anda yolda. Hemen şöyle içeri geçelim. Evet. Arkadaşlar biraz daha öncelikle kazmayı kesiyorum çünkü kaza çok yapıyoruz. Telefonla oynamak için kasma yapıyorum. Bir video kaydettiğim için arkadaşlar. Şu oyunu çok kötü yapmışlar arkadaşlar. Buradan dönüşümüz yok. Bir ileriden dönüyoruz arkadaşlar. Evet, ilk hasarımızı aldık arkadaşlar.
sevmiyorum arkadaşlar. Çok denemiştim. Sürtmüze sürttürüyoruz hemen belki. Evet, Yüce Aklar'da son 186 kilometre kaldı yolumuza. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şehirine bizim geçeceğiz birazdan. Buradan haberle olmayacağız arkadaşlar. Selam bölgesine gideceğiz arkadaşlar. Ama hasar düşmüştür arkadaşlar. Şimdi yere oturtuyoruz. Çok saçma bir kazayı yine bir daha tutuyoruz arkadaşlar. Genelde arkadaşlar arabaların yanından geçerken araçlara çarpıyorum. Onun çözümü bulamadım daha kendimde. Bunun gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi kaza yapmak biraz daha önemli. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Neredeydik? Orta çizgiye soktuk aracı. Farklı bir dünya koyduk. Evet, hasar çok arkadaşlar. Aracımızı yakalayacak mıyız bakalım. İlk şehirde. Neyse arkadaşlar 110 kilometremiz kaldı, fazla kalmadı. Yolumuza devam. Online konulara başlamaya başlayacağız yakında inşallah. Aracı bulmak için buraya çıkıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Adamın aynısını getirdim arkadaşlar. Kesinlikle olmuştur aramız. Arkadaşlar bilen varsa bana bir yorum yapsın. Araçlardan çok kasma yapıyor oyunda. Neden yapıyorum? Tadilat yapıyorum mu acaba, yaptırmıyorum. Tamam. Yolda olmuyor arkadaşlar. Evet son 70 kilometre kaldı. Gitmeye devam ediyoruz. Şöyle biraz fren yapalım şu şekilde. Kazasız bir an olsun. Düz yol seviyorum. Virajlarda hiç uyum yoktur, kesinlikle kaza yapıyorum. Sağdan çıkın. Benim bir virajında dönüşümüzü yapıyorum şu an. Arkadaşlar videoda anlaştık biz ama gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kaza anlayabilir. Çok kısa çünkü biraz da bakın. Ama oyun mükemmel. Bir de bunun 3'ü çıktı arkadaşlar. 3'ünü oynayacağız. Bunu da bir kere şöyle yeniyorum bak. 3'ünü toplayalım.
Sağdan çıkın. Sinyallerini unuttuk. Az kaldı. Stop bölümünde olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Başlatmada geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Volvo'muz açıkta kaldı. Çekimde. Bana benzeymesi vardı bizim. Evet arkadaşlar, şu an yol yardımımız var. Çağırabiliyoruz aracımızı. Bunda genelde ters yolda açıyor. 74 gibi bir yolda açmış arkadaşlar. İleri gideceğim arkadaşım. Yapamıyoruz sanırım arkadaşlar. Yalnız geçmek istemiyorum. Hadi sizlerin de arkadaşlar. Bu kadar canımlaşmışım. Aferin oluyor. Tebrik ederim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi yolumuz bitti. Sola dönün. Ben geçtim kırmızı yandı. Çok fena kırmızı. Sola dönün. İlk solda ikinci solda. Biraz genişledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuzu da izlediyseniz arkadaşlar lütfen kanalımda abone olup bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Cümleden iyi seyirler arkadaşlar.